Colchis is the country where the golden fleece could be found. The fleece was a gift of the gods, which gave prosperity to those who own it. An oracle foresaw that Peleus, king of Thessaly, would be killed by Jason. For this reason, the king decided to send Jason far away on a dangerous mission so he could probably perish on the high seas. Jason gathered a legion of the bravest men in Greece, sons and grandsons of the immortals. Together, they embarked on the Argo and went to seek out the golden fleece. The vessels, Argo of the Pelion, was taken onto the sea. There has no been any other ship of such a breadth. Soon, they arrived at Colchis. Jason requested the golden fleece without delay, as it belonged to him by natural law. However, Aegis, king of Colchis, demanded Jason a proof of his bravery and endurance. I have two bronze bulls that blow fire. Work my fins with them. Plow and sow the teeth of a terrible snake. When those teeth grow up, they will turn into armed warriors. If you defeat this army, you will finally reach the golden fleece, which is kept by a terrible dragon that never sleeps. If the dragon allows you, the golden fleece will be yours. Medea was Aeetes' daughter and the sun's granddaughter. Medea was also Hecate's priestess, who taught her the art of witchcraft. Since Medea fell in love with Jason, she visited his tent on that night. Entonces te miré, y empecé entonces a tener de Jasón conocimiento. Y este conocimiento y esta vista, primer origen de mi ruina fueron. Tu hermosa gentileza y el destino que me arrastraba, juntos me perdieron. Y tus vivaces ojos a los míos, robándoles la luz, dejaron ciegos. La fortuna en tus manos, oh Medea. La decisión de mi salud ha puesto. O la vida o la muerte está en tu arbitrio. O la vida o la muerte de ti espero. Apiádate de mí, doncella hermosa. Apiádate, benigna de mis deudos. Y hazme con el favor que de ti imploro, tu fiel admirador, tu esclavo eterno. Medea provided Jason with some potions and clear instructions to come up with flying colors on his proofs. Once Jason had fulfilled his mission, Aeetes broke the deal. At that point, Medea led the Argonauts to the Golden Fleece, which could be found in a forest and was kept by a huge dragon that never slept and hypnotized all those who dared to look at him straight in the eyes. Medea could get the dragon asleep, allowing Jason to take the acclaimed trophy so everyone could go back to Greece with the award. On a dark, starless night, Medea boarded the ship Argo to flee from the rage of her father. Ahora no os demoréis en regresar a la patria. La obligación por la que emprendimos este doloroso viaje está cumplida con éxito gracias a los desvelos de la joven. A ella, de buen grado yo la conduciré a mi casa como esposa legítima. Vosotros, por vuestra parte, defendedla, porque sin duda vendrá Aeetes con su turba al pedirnos salir del río hacia alta mar. ¡Remad! Ahora tenemos en nuestras manos el futuro de nuestros hijos. ¡Remad! Sobre nuestro empuje se apoya Grecia para obtener o la derrota o la mayor de las victorias. ¡Remad! Indeed. King Aeetes sent his son Absyrtus, Medea's brother, who ruled a great fleet, to pursue them. When he got them, Medea tricked her brother and tore his body, throwing the pieces into the sea. Aeetes was picking up the rest of his son, piece after piece, leaving in the meantime the Argonauts to flee. When Jason and Medea arrived at Iolcos, a city in Thessaly, King Peleus denied Jason the throne, despite having brought the golden fleece with them. Medea, after deceiving Peleus' daughter, conspired
to have them kill their own father. The people of Iolcos loathed the death of their king, so Jason and Medea were forced to leave for Corinth. La noche conduce la sombra. El silencio domina la noche ennegrecida. Desgraciada de mí, cómo me aterrorizan los sueños. No terminarán nunca. Paso en vela las noches amargas. Y el plácido sueño no se apodera del pecho de esta desgraciada. Yo que pude dormir a un dragón, no puedo dormirme a mí. El profundo sopor envuelve hasta una madre en vela sobre sus hijos muertos. ¿Es que acaso nunca dejarán de acosarme estos terribles pensamientos? Ni siquiera puedo encontrar una salida. Si al menos pudiese morir, dejaría de torturarme. Solo la muerte podría alejarme de aquí y darme la paz que tanto anhelo. Pero cuando escapé de Corinto volando en el carro alado, me volví inmortal. Yo misma decidí ser eterna. ¿Qué hago ahora con todo este tiempo que se me ha dado? El tiempo me aplasta. Me pesan las entrañas y en el vientre. Demasiado. Demasiado tiempo he estado sola, desterrada, sin más compañía que mis recuerdos. Tan solo convivo con ellos, con mis crímenes. Estoy abocada a revivirlos una y otra vez en un círculo incansable. Lo único que he tenido y lo único que me queda es el tiempo. Un tiempo inerte que no puede escaparse de mis dedos. Resultan inútiles todos mis esfuerzos por olvidarlo todo. No consigo olvidar quién soy. Medea la hechicera, la que amó, la destructora de reyes, la que fue capaz de aniquilar a su propia sangre. Medea la desterrada. Es inevitable. Mis pensamientos siempre vuelven, siempre vuelvo a ser yo. Y no hay defensa contra la pena que así de fuerte arde. Ojalá hubiese muerto antes de verle, antes de que la nave Argo alcanzara mis costas. ¡Qué vergüenza no será la mía! Ningún crimen cometí por odio. El que se ensañó fue mi amor desgraciado. Un amor que me ardía en las entrañas. Por Jasón, el alma entera me hubiese arrancado del pecho si me lo hubiese pedido. Y a pesar de todo el amor que pude entregarle, Jasón el ingrato fue capaz de engañarme.
después de haberme arrebatado un padre, una patria y un reino, se atrevió a abandonarme dejándome sola en un lugar extranjero. Fue capaz de traicionar a sus propios hijos y a su esposa. Y todo por gozar de un lecho real, casándose con la hija de Creonte, rey de Corinto. La hija de un rey cuyo linaje nunca pudo compararse con el mío. ¡Yo, que desciendo del sol! Ojalá no hubiese yo urdido la muerte de Pelias. Y ojalá nunca hubiese tenido que huir con Jasón. Así nunca habríamos llegado a tierras corintias. Y Creusa nunca se habría presentado ante los ojos de mi esposo. ¿Cómo pudo abandonarme por ella? La culpa fue toda de Creonte, que abusando de su poder, se vio en el derecho de destruir un matrimonio legítimo y quiso arrancar a una madre de sus hijos. Unos hijos que eran míos, que no hubiese dejado jamás en manos enemigas. Creonte quiso desterrarme de su país. ¿Pero qué ciudad me habría recibido? ¿Acaso yo podría haber vuelto a mi tierra paterna? ¡Qué protector al darme su país como asilo y su mansión como garantía! Habría defendido mi vida. Quedé vulnerable, sin patria, en un lugar extranjero y presa de una vida inmortal. Esta hija de Etes el de Colquide, todavía no ha abandonado mi país. Está tramando algo. Conocida es su malicia. ¿A quién va a respetar ella? ¿A quién dejará tranquilo? Medea, he ordenado que salgas desterrada de este país y que no te demores en absoluto. Tienes que aprender de una vez a soportar las órdenes de un rey. ¿Por qué me expulsas del país, Creonte? Tengo miedo de que hagas a mi hija algún daño irreparable. Oigo decir que amenazas con realizar algo contra el que la ofreció en matrimonio, el que la tomó como esposa y la que se ha casado. Antes de que esto suceda, estaré prevenido. Eres hábil por naturaleza y conocedora de muchas astucias y sufres al verte privada del matrimonio con tu esposo. No me temas, Creonte. ¿Realmente qué ofensa me has causado tú? Ofreciste tu hija a quien tu ánimo te inclinaba. Actuaste con cordura. Tienes malicia de mujer y fuerza de varón para cometer más crímenes. Nada te importa tu reputación. Vete fuera. Deja limpios mis reinos. Llévate también contigo tus hierbas mortíferas y deja libres del miedo a los ciudadanos. El único crimen que se me puede imputar es el retorno de Argo. Cuanto obtuve como premio por todas mis culpas, lo tienes tú en tus manos. Si te place, condena a la culpable. Tú sabías que lo era cuando llegué hasta tus rodillas y suplicante imploré tu protección. ¡Vete, insensata, y líbrame de amargura! Con mi exilio condenas también a unos hijos inocentes. ¿Qué será de ellos? Yo los acogeré en mi regazo de padre, como si fueran míos. ¡Y ahora vete! Te ruego, concedas retrasar mi huida. Mientras dejo grabados a mis hijos los últimos besos de una madre
Es posible que esté ya muriéndose. A los malvados ningún tiempo les viene corto para hacer daño. ¿Niegas a una desdichada un poco de tiempo para las lágrimas? Mi voluntad no es la de un tirano. Y por haberme apiadado he sufrido ya muchos reveses. También ahora veo que yerro, mujer. Mas con todo, lo obtendrás. Pero te advierto que si la siguiente antorcha del dios te contempla dentro de las fronteras de esta tierra, morirás. Creonte demoró mi destierro el tiempo suficiente para urdir mi venganza. Pues habría adulado yo a este si no obtuviera una ventaja o planeara algo. Ni siquiera le habría hablado ni rozado con mis manos. Me permitió quedarme un solo día. El día en que convertí en cadáveres a tres de mis enemigos. Al padre, a la hija y a mi esposo. Con engaño y en silencio fui en pos de ese crimen. Amargas volví sus bodas, amargos sus esponsales y amargo mi exilio del país. ¡Hija mía! ¿A dónde apresuras tus pasos airados? Detén ese impulso propio de una furia. Viejo sirviente de mi casa, siempre estuviste a mi lado intentando dar cordura a mis desgracias. Apenas pueden defenderte el silencio y la calma. La fortuna a los valientes los teme, a los cobardes los aplasta. Solo es bueno el valor si es oportuno. Siempre habrá para el valor un momento oportuno. No hay esperanza que abra un camino en esta situación angustiosa. El que nada puede esperar, que no se desespere por nada. ¡Abandonaste a tu padre! Tu esposo no te guarda fidelidad alguna. ¡Nada te quedan de tus grandes recursos! ¡Medea queda! Y en ella estás viendo el mar y la tierra, y el hierro y los fuegos, y los dioses y los rayos. ¡A un rey hay que temerle! ¡Rey fue mi padre! ¡Y el padre de mi padre! ¿No temes a sus tropas? ¡Aunque brotaran de la tierra! ¡Vas a morir! Estoy deseándolo. ¡Eres madre, Medea! ¿Ya ves para quién? ¡Huye! Ya sentí el pesar de una huida. Siento muy dentro de mí el deseo de la venganza y nada podrá acallarlo. ¡Refrena las palabras! Déjate ya de amenazas, insensata, aplaca tus impulsos. Hay que adaptarse a las circunstancias. Si buscas qué medida establecer para mi odio, toma mi amor como modelo. ¿Es que quieres que yo soporte las antorchas de la boda real sin intentar vengarme? Nada podrá frenar mi ímpetu y mis iras. ¡Arrasaré todo! ¡Nunca cesarán mis locas ansias de venganza! ¡Es que toda Grecia se va a reír de mí! Un solo día me ha sido concedido. Yo no me quejo de lo breve del plazo. Dará para mucho. Voy a hacer temblar al firmamento. Mi único sosiego será ver al mundo entero sepultado entre mis escombros. ¡Que todo desaparezca junto a mí!
desaparezca junto a mí. Y todo desapareció, menos yo. Medea siempre cumple sus promesas. Todo lo convertí en escombros. Todo fui capaz de destruirlo. Y el precio que pago por mis actos es demasiado elevado. Una eternidad sola. ¿Quién será capaz de perdonar mis crímenes cuando ni yo misma soy capaz de perdonarlos? A mí misma me horrorizan. Aún veo a mis hijos, a mis queridos hijos mirándome con sus tristes ojos. Esos ojos se parecían demasiado a los de Jasón. No podía soportar que me mirasen. Querido guardar a mi esposa la fidelidad que ella merecía, habría tenido que ofrecer mi cabeza a la muerte. No lo he hecho por miedo, sino por amor del padre. Pues a la matanza de los padres seguiría la de sus hijos. ¡Huyo, Jasón! ¡Huyo! No es algo nuevo esto de cambiar de domicilio. Lo nuevo es el motivo de la huida. Por ti solía huir antes. ¡Me alejo! ¡Me voy fuera! Cuantos caminos fui abriendo para ti, los fui cerrando para mí. Te salvé. Te salvé cuando fuiste enviado a dominar bajo el yugo a los toros que exhalaban fuego y a sembrar el campo mortal. Fui yo, la que ahora se ha convertido para ti en extranjera, la que ahora te ha parecido pobre y la que ahora te ha parecido criminal, quien entonces sometió en un sueño a los llameantes ojos. Fui yo quien te abrió el camino para que robaras sin riesgo el vellocino. Descuarticé a mi hermano, traicioné a mi patria y traicioné a mi padre. Soporté ser una desterrada. Mi virginidad se convirtió en botín para un pirata extranjero. Logré eliminar a Pelias y destruir su hogar. Y tú los has traicionado y has contraído un nuevo matrimonio. La fe en los juramentos se ha perdido. ¡Qué equivocada he estado! ¿Ahora a dónde puedo volverme? ¿A la mansión de mi padre que por ti traicioné para seguirte? Desgraciada de mí si he de partir al exilio, expulsada del país, privada de amigos, ¡sola! ¿A dónde me mandas de vuelta? A una exiliada le impones el exilio y no le señalas el lugar. Hay que marcharse. Lo manda el yerno del rey. A causa de tus insensatas palabras, serás expulsada del territorio. A mí no me afecta. No dejes de decir jamás que Jasón es el peor hombre. Contigo.
continuamente trataba de apaciguar el miedo y la ira contra ti. Deseaba que te quedaras. Pero tú no dejabas tus locuras, insultando sin cesar a los reyes. A causa de ello serás expulsada. Aunque me odies, jamás podría yo sentir hostilidad hacia Medea. Mientras se te permita marchar, huye. Al darme ese consejo a mí, haces un favor a Creúsa. Le quitas de delante a una odiosa rival. ¿Medea me echa en cara mis amores? ¡Y tus muertes y tus fraudes! ¡Vamos! ¿Qué crimen puedes tú echarme en cara a mí? ¡Todos! ¡Tuyos son mis crímenes! El que recibe el provecho de un crimen, ese es el que lo ha cometido. Para ti debería ser inocente todo aquel que por ti es culpable. Esto es lo que me faltaba, hacerme también culpable de tus crímenes. Deberías haberme convencido de tu boda con Creúsa antes que hacerla a mis espaldas. Bien habrías colaborado en mi proyecto si te hubiese advertido de mi matrimonio. Tú, que ni siquiera ahora quieres contener la cólera de tu corazón. Insúltame, puesto que tú posees un refugio y yo en cambio abandonada. Seré expulsada de este país. También resulto maldita para tu casa. ¡Cálmate, por tus hijos! ¡Reniego de ellos! ¡Renuncio a ellos! No los reconozco. ¿Va a dar Creúsa manos a mis hijos? Sí. Ella, la reina, va a dar hermanos a los hijos de unos desdichados. Ella, la poderosa, a unos exiliados. Que no llegue nunca un día tan malo para esos desgraciados como para mezclarse con los hijos de la vergüenza. ¿Por qué te empeñas en arrastrarnos a los dos, a ti y a mí, a la ruina? Márchate. Te lo ruego. Que se me permita tener como compañeros de destierro a mis hijos.
para derramar mis lágrimas sobre su regazo. A ti te esperan nuevos hijos. Me gustaría acceder a tus ruegos, pero el amor de padre me lo impide. Ellos son el alivio de mi pecho consumido por los sufrimientos. Antes podría estar privado de la respiración, de mis miembros, de la luz. Permíteme al menos que antes de marchar les dé un último abrazo. Y ahora te pido que se asiente en ti el recuerdo de una Medea mejor. Todo esto de ahora, achácalo a la ira y bórralo de tu memoria. Se marchó. Se fue olvidando de mí y de todo lo que yo había hecho por él. Aunque siempre me tuvo presente. Me causó tanto dolor su abandono que se merecía un dolor aún más intenso. No es tanta la violencia de una llama como la de una esposa cuando, tras haber sido abandonada, arde de odio. Destruí lo único que Jasón fue capaz de amar de verdad. A sus hijos. ¿Mas qué crimen cometí? Maté a mis propios hijos y no permití que temblase mi mano. ¿Fue Medea capaz de hacerlo? Derramé yo la sangre de los niños. Insensata locura, crimen inaudito, lejos de mí. No puedo volver a recordarlo. Atrocidades que hicieron temblar al cielo y a la tierra se agitan dentro de mi mente. ¿Qué delito cometieron mis hijos? El delito fue tener a Jasón por padre. Y delito aún mayor, a Medea por madre. Mas ahora, ¿de qué puedo arrepentirme? Ya he parido mis crímenes. La historia de mi exilio se equiparó a la de mi boda. Abandoné a mi marido del mismo modo que fui tras él. Un hogar que con un crimen se formó, con un crimen se abandonó. ¡Ahora! ¡Acudid ahora! ¡Diosas vengadoras de
dolor, como aquella vez que estuvisteis apostadas junto a mi tálamo nupcial. Teñid con sangre la ropa de Creusa para que en cuanto se la ponga, la consuma una llama furtiva hasta la médula. Penetre su calor hasta el pecho y las venas. Derrítanse los miembros, echen humo los huesos y la recién casada con el cabello ardiendo supere a las antorchas de su boda. Dad muerte a la nueva esposa y muerte al suegro y a la real estirpe. Yo os conjuro, ejército de sombras silenciosas, descansad de suplicios almas y corred hacia una boda mayor. Aceptó los regalos la desposada, aceptó el feliz desastre de diademas de oro. En tal trampa cayó la infeliz, no consiguió evitar su ruina, y ya entre los muertos se vistió de novia. Those mortals who look wise and eager for reasons are those who are sentenced to a bigger punishment. The young princess and the king of Corinth die because of Medea's spells. There is no man among the mortals who is happy even when wealth rolls in. Any human being could be more prosperous than another, but no happier. Jason took his children to the nuptial mansion, carrying presents for Medusa. The moment she saw the gifts, she could not resist herself from wearing the embroidered cloak. She placed the golden crown on her wrinkles, she tidied up her hair in front of a shining mirror, smiled at the inanimated image of her body. Not long after, a horrendous spectacle began. She turned pale and trembling got apart from the mirror and managed to sit down on the throne so she would not fall. The diamond around her head was blowing the glowing fire and the thin cloak tore her delicate flesh. She tried to run away from the burning fire, but blood with fire was dripping from the top of her head and her flesh was tearing apart from her bones after the invisible vice of the poison. Suddenly, her wretched father entered the palace. He collapsed with the vision of the corpse. He held her in his arm while kissing her. When he tried to lift her up, but his old body was tied up to the cloak. A ghastly fight took place, and he wanted to stand up, but his daughter held him back. In the end, he gave out and passed away as he could not defeat his misfortune. Father and daughter lay together, their ashes mixed, while a fierce fire spread with rage everywhere in the palace. As if it was obeying an order, the entire building has already collapsed. Everything has been lost. ¡Ahora soy Medea!
Mis dotes naturales han ido creciendo con los males. Me alegro. Sí, me alegro de haberle arrancado a mi hermano la cabeza. Me alegro de haber despedazado sus miembros y de haber despojado a mi padre de su bien guardada reliquia. Me alegro de estar viendo Corinto envuelta en llamas. Ahora debo terminar mi venganza. Debo atreverme al mal mayor. Algo atroz se ha decidido en mi alma. Mis hijos han de morir. Hijos, el horror ha empezado a sacudir mi corazón. Inútilmente os he criado, hijos. Inútilmente pasé fatigas, aguantando terribles dolores en los partos. Se aleja la ira y vuelve la madre en su plenitud, echando fuera a la esposa. Hijos míos, no volveréis a contemplar a vuestra madre. ¿Qué me sucede? ¡Qué cobardía la mía! Consentir blandas razones a mi corazón. No permitiré que tiemble mi mano. El crimen extremo hay que prepararlo haciendo acopio de valor. ¡Que sucumban! ¡No son míos! ¡Que perezcan! ¡Míos son! Alma mía, una doble marea me arrastra en mi indecisión, pero apremia el destierro y la huida. En este palacio la que ha cometido el crimen. ¡Medea! O se ha marchado huyendo. Ahí estás. Que alguien arrastre el fuego hasta aquí, a ver si sucumben las llamas que ella misma provocó. ¡Cesa en tu esfuerzo, Jasón! Nunca podrás rozarme con tu mano. He invocado a mis dioses protectores y jamás lograrás hacerme daño. Maldita, ¿acaso crees que escaparás impune de las atrocidades que has cometido? No has tenido en cuenta mis méritos tú, que has visto cómo mis crímenes superaban a las llamas y al mar. ¿Es que has llegado a creerte que toda mi maldad ya se ha agotado? A tu esposa y a tu suegro les he dado sepultura. Ahora prepara una hoguera funeraria para tus hijos, Jasón. ¡Ah! Pues muertos están a manos de su madre. ¡Ay de mí! ¡Cómo me has destruido, mujer! Piensa que tus hijos ya no existen. ¡Ojalá te aniquile la justicia que castiga el crimen! ¡Abominable infanticida! ¡Te he acertado en el corazón! ¡Ah! Hijos, ¡qué perversa madre tuvisteis! ¡Oh, hijos míos! ¿Cómo perecisteis por una locura paterna? ¡No los aniquiló mi mano! ¡No! ¡Sino tu infamia en tu boda reciente! ¡Te odio! ¡No puedo soportar tu presencia! ¡Aborrezco tus palabras! ¡Aún no has empezado a llorar! ¡Espera la vejez! ¡Oh, ser abominable! ¡Tú!
que contra tus propios hijos alzaste la espada, y a mí, desprovisto de ellos, me aniquilaste. ¡Ojalá te mueras! Viviré, Jasón. De eso no te quepa duda. Andaré errante por ciudades desconocidas, pasando necesidades, desterrada, odiada, sin un hogar fijo. Seré eterna, inmortal. Y tú, como cabe esperar, cual infame de infame modo morirás, herido en la cabeza por un fragmento de la arma. ¿Reconoces a tu esposa? Así acostumbro yo a huir. Acuérdate siempre del nombre de Medea. Que me lleve de lejos un rumor misterioso o un ave mensajera cuando me hayas olvidado. De igual modo yo a mi vez, aunque estés al otro lado de los mares, te recordaré. En aquel momento bien pude yo morir honradamente. Todo lo que he prolongado mi vida desde aquel día ha sido un tormento. Quizá merezco este castigo, pero el dolor es indescriptible. La culpa me abraza las entrañas en una eternidad insomne. El tiempo no existe para mí. Y es en ese entonces cuando todos mis actos cobran un valor absoluto. La muerte lo vuelve todo más bello. Los actos se vuelven simples cuando sabes que en algún momento cesará tu arrepentimiento. Muerte trae silencio. Pero yo sé que mañana veré de nuevo salir el sol. Volveré a recordar a mis hijos corriendo a abrazar a una madre cruel. Los cantos por la boda de Jasón volverán a resonar en mi cabeza y los lamentos de Creonte por su hija volverán a estremecerme. Heridas y matanzas y un funeral repartido miembro a miembro. ¿Es que acaso no he pagado ya por mis errores? ¿Acaso no merezco que todo cese? ¿No merezco la calma? Hice cosas horribles. Y quizá volvería a hacerlas. Si el amor se me volviese a incrustar tan fuerte en las entrañas. ¿Por qué me gustó más de lo debido tu belleza y la gracia fingida de tu lengua? Solo mirarte y supe que estaría perdida. Nunca supe aplacar mis iras, ni tampoco mis amores. Así yo, pero contigo, merecí ser descuartizada. Fuimos la maldición de nuestra prole. El amor nos arrastró y lo devastó todo. Tú has logrado encontrar la paz. Yo debo ir a buscarla con mis manos. Mas, ¿cómo atreverse a un fin tan ansiado como doloroso? Vamos, Medea. ¿No te tembló la mano cuando mataste a unos hijos inocentes
Y ahora no eres capaz de ir contra la más odiosa de las personas, contra ti misma. ¡Vamos! ¡Atrévete a hacer aquello de lo que no eres capaz! Eterno se sumerja en el más profundo destierro.